Mga letrang patingog o vowel letters nga A, E, I, O, ug U nga adunay tingog nga A, E, I, O, U. Atong balikon ang ilang mga tingog sa makatulo. A, A, A. E, E, E. I, I, I. O, O, O. U, U, U. Andam na ba mong mubasa? Sige, sugdan na nato. A, E, I, O, U. Kamu na pod. Very good. Sunod. E, I, O, U, A. Kamu na pod. Very good. Sunod. I, O, U, A, E. Kamu na pod. Very good. Sunod. O, U, A, E, I. Kamu na pod. Very good. Sunod. U, A, E, I, O. Kamu na pod. Very good. Pagkamaayo na ninyong mubasa. Mga bata, sa sunod na usab, amping!